Kei te pako o te noho hihiri ki te kuraina e nei. Ko te manako nui ka hara mai ngā uri o te kura nei. Ki te pānui, ki te whakamahi ai e tehi mahi pera ki te hopscotch, ki te whakangāhau i a rātai. Ko utia Ngaa Taiaatea Wharekura i te tihi arahou, e whakahoki mai ana i ngā kēmu papatākaro tawhito, kia puta mai ngā tauira ki waho kia hihiri ai tāna taumahi. Kei te mohi o tātai, te heke o ngā nama, o ngā rangatahi e hihi ana ki te mahi hākinakina ki te mahi pakari tinana. Nō reira ka hara mai a Sport Waikato ki konei ki te whakatō te whakaro e pāna ki te activists, tētehi pūtea, ki te tautoko te kura nei me e tehi atu kura. It used to be like a fight to like get to like the PE shed to like get the gutter board and like get the good ball and all that kind of stuff and have like full tournaments and it was pretty hardcore, you know, around that playground. And now they don't do it anymore. So it's been really special to be able to like bring that back in such a like beautiful, creative way. Ko Emma Klulo anaru, rāua ko Dwayne Poaniki, ngā kaitoi o te Pakihi Māori a Tae Collective. E ko tahi rau mā waru te kau mita te arahau nei, mā rāua tahi kua oti. Hei tā Poaniki, he koha tēnei ki te kura, me tō rāua kāinga. Because I haven't seen like any kind of hopscotch with, you know, moko or tanifas or, you know, I was like, I've never seen that kind of growing up or anywhere. So I was like, oh no, I'm just going to go all out. Like it wasn't just reinventing the games for us, it was also like art pieces for us. So we wanted them to be interactive as well as look absolutely amazing. Kua whakangao a Sports NZ I te kaumawhā irakati 2 miriona tāra I roto I ngā kura tuarua me ngā wharekura e 5 kau. Hei whakatinana I tā rātou āhuatanga mō tēnei kaupapa a Active As. Mō Ngaa Taiaatea Wharekura, ko tēnei kaupapa hei whakanoho anō hoki I a rātou tauira ki tō rātou whenua, mā roto I ngā kēmu. We knew it was going to be a special project, but I don't think we kind of realised how awesome and special it is and how unique it is. Ko te manako nui ka tūhono ka ngā kēmu o ngā wā o mua ki ngā kēmu nānei me ngā kēmu Māori. Kua whakarewaina te arahou nei ki ngā tauira o Ngaa Taiaatea Wharekura, ko hoki mai mo te wāhanga hou. Mai o hapānapa, ma Aukaha. Ko te reo, te take.